Yaşayışın duration'ından başga adamzadın daşky feradı, yani tebigatımız her hil sesler bilen gorşolan. Elbet de aramızda aydım saz bilen meşgurlan, yani adamlar kim bar. Emma adamların himmeti aydım saz bilen meşgurlanmasa da, her qawaqta oların himmeti aydım dinleýer. Dinlemeyen bolsa lar hem daşky öwründäki sesler olary täsir edýer. We men bu videomda seslerin daşky gorşow etirýän täsirini aydik geçmek bilen biz käme hal aýdym saz dinlämizdi. Bizde sazy öre duýgu döreýär. Ýani sal gyna slow sal gyna ýat, şadyan bolsa begenýär. Munun başga adam bedenine bir näçe täsirler täsir edýär. TV täbiýatdaky gulamyda işdilen ähli sesler meselem getirip bolar. Içinizde munun fiýawyny, ýani adam bedenine sesin täsirini bilesi gelýän adamlar hem bolup biler. Alimlar bu hakda bir nece barlıklar geçiriyerler. Ve bu tezribeler neticesinde fetin akıl zandarları ve maddaları yetiriyen tahtiyerini görüyarlar. Olar suğun, toprağın ve hovanın fetleri ora ırgıldılarını bağırlayarlar. Olardan su ele alıp görülün. Su damzatının üstünde bağırla geçirlendi. Su damzatını mikroskoğun aşağına salyarlar ve onu donduruyarlar. Dondurma vaxtında su belli ses tolkunlarına sese Bu tecrübede etatanan beyençlik ve inançlı ve mülayim aydımlar olan yarlar. Tecrübe neticesinde, suğun her tabe göre öz ırgıldıkını yağmur doğma şeklini ütge diyenliğini görüyoruz. Adam bedeninin 71 prosentini su tutkanlığını göz önünde tutamızda, saz bize bedenimizdeki su sebeple tazire diğer diyen netice gelip bilirsiniz. Hem aydıp geçişen ideali, ses torkunlara yakın maddalar tazire diyerler. Munga misal edip bir ayna gawa alıp görelim. Ayna gawa doğru ses tolkunları berlendi, ol dögülür. Bu aydanım adam bedeni üçün hem değişlidir. Kavr sesler adam bedenine ters tazir edip bilyar. Meselam, siz korkulu filme tomaşa ediyan olsanız. Sizin korkmağınızı film dəl də onun arkasından göy verilyan saz sebep olyar. Solmaqal, yürüyümüz çaltırmağına başlayar ve bu özümüzü onaysız duymamıza sebep olyar. ve bu yağdaydan beynimiz hem təsir görüyor. Tolkunların üstünde devam ediyen bağırlıkların neticesinde ses tolkunların olanıp adam bedenini eslendik şekilde olanıp olur deyip fikir ediyerler. Açak polyan adam, hadir ki dağırda sağlar sesin yığılığı olan gehers bilen ölçeniliyar. Bizim hadir ki dinleyen 432 gehers şeklinde kurun ses tolkunlarının yani gersin ütgömeği bilen adam bedeninde eslenlik duyguyunu uyarıp bolyar. Kavir YouTube kanallarında ve havar programmalarında aitmaklarına ura 440 gers adam bedenine dekerleyer. Hatta birinci ve ikinci cahan uçlarında faşistik tarafından 440 gersin adamlarda korku dörretmeği için olanlarla bu bari dayatkı bari. Elbette bu bolib bilir. Sebebi yan hem aydıp geçişimiz ya saz bizi islendik duyga salıp yan ağladıp, güldürüp, hatta uğukladıp bilir. Bunun için en yana köy meselim enelerimizin hüdüsü bol bilir. Öz pikirimce ses torkunlarının adım üstündeki tahtiri meni katı kıdıklandırdı. Ve men bu haqda bir video çıkarmak istedim. Bu video sizi hem kıdıklandıran olsa öz pikirlerini tesvirlere yazıp bilirsiniz. Başqa istendik görünüşdə videolar üçün təsvirləri yazmağı və